Nisoenggipa sakantikon ia attamni koborrangona rimchaksoa. Attamni bako an·ching adita headline koborrangko kan·dike knaarangna. Sikkim a·doko flash flood ong·anio sigipa manderangko segatani da·o ia video-ko tarimiting somoio sak 53-mang ga·dapangaha inenba parakataha. Jeon sak 27 manderangni sigimin manggisiko Teesta chibimaoniko man·angpilaha ine parakataha. Iana agreba da·o gimagipa manderang sak 100 baten gimaenga inenba uiatanirangko on·aha. Ia flash flood ong·anio sak 25,000 manderangna nangchakgiatanirangko man·angaha. Aro uandake dam 13 dolongrang nosto ong·atanirangko man·aha inenba talataha. Batanggipa salgnini gisepo mikkarang dondipilgija jimbeoani a·sel Guwahati songjinmao aditanchi jitoenba flood ong·anirangko nikangna gita man·aha. Guwahati songjinmani dingtang dingtang biap ba city-rango flood ong·anirangko nikangna gita man·engon Anil Nagar, Nabin Nagar, Khankuli, Gandhi Basti, Maligaon, Rajgaon, Ulubari, Jyoti Nagar, Noonmati, Chandmari aro uandake gipin gipin biaprango batanggipa mejasalni bako dontipilgija mikka jimbeoani a·selchi ditoenba flood ong·anirangko nikangna gita man·angaha. Iani bidingo Kamrup Metro District Administration songjinmao donggipa manderangna helpline number-rangkoba uiatanirangko dakataha ine parakataha. Pakistan versus Netherlands World Cup match-o Netherlands-ko Pakistan amataha ine parakataha. Jeon Pakistan over 49-o all out ong·enba 286-mangko score ka·aha. Andake Netherlands 41 over-o all out ong·skaenba 205-kosan score ka·skaaha inenba parakataha. Iano batanggipa mijalni match-o Pakistan Netherlands-ko amataha ine uiataha. Mikkarang jimbeoani ja·manon Guwahati songjinmao adita nokrangko a·a rongdapenba sakgittam manderang saknatbeanirangko man·angaha inenba parakataha. Batanggipa mijal Sukrobar salni bako Guwahati songjinmani Hengrabari number 2 Milan Nagar area-o a·a nokko rurungdapenba sakgittam manderang saknatbeaniko man·angaha inenba parakataha. Ia sakgittam manderangoni sakgnide me·asa ong·a aro saksa me·chik ong·achim. Sakgnako man·gipa manderangko goraken Guwahati Medical College Hospital, GMCH-ona sanabananiko dakna gita watataha ine parakataha. Assam a·doko Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Team sakgittam education officer-rangko gus cha·ani bidingo rim·angtaia inenba parakataha. Iani bidingo rim·ako man·gipa mandeni bimingkon Syed Irisuddin Ahmed ine minga, jean SEBA-ni Assistant Superintendent ong·a aro unbaksanaba Dina Bendu Kelita, jean SEBA-ni Superintendent in charge ong·skara inenba parakataha. Unbaksanaba gnigipao Biswanath-o Block Elementary Education Officer jeni bimingkon Gopur Hari Prasad Das ine mingachim. Iamang sakgittamko tangka ba gusrangko cha·ani bidingo Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Team batanggipa mijal Sukrobar salni bako rim·angaha ine uiataha. Tata Sumo bolsa baksa bike chapegrike a·sel ong·anio sakgni manderang saknatbeanirangko man·angaha inenba parakataha. Da·al Sonibar pringni 6:30 bajimango Tura Spring Hills-o Tata Sumo bolsa baksa bike bolsa chapegrikaha ine uiataha. Iani bidingo koborna uiatani gitade Tata Sumo ML08 G 4113-ko Rakhal Dubi Jikjakoni Sumiron Hajong minggipa mande salachim. Uandake AS01 DU 1153 bike-kora Winsai B Marak aro uandake Tengrak M Sangma salangskaachim. Andake ia a·sel obosta ong·anio Winsai B Marak aro uandake Tengrak M Sangma saknatbeanirangko man·ahani gimin uamangko Tura Civil Hospital-ona sanabananirangko dakna watataha. Koborni gitade bike-ko salgipa aro gadogipa sakgnian helmet-rangkoba gana dongja inenba uiatanirangko on·ataha. Meghalaya a·dokni sak 26 student-rangko Sikkim a·dokoniko tom·tome rimbapilna gita man·engaha inenba parakataha. Jeon ia sak 26 student-rang da·o ramao ong·kuenga inenba koborna uiatanirangko nikna gita man·soenga. Jeon batanggipa salrangni bako Sikkim a·doko mikka jimbeoanichi flash flood ong·aniko nikangna gita man·aha. Aro bang·bea manderangon ia flash flood ong·anichi nangchakgiatanirangko man·aha ine nikna gita man·aha. Aro ia flash flood-o sak 50-na baten manderang siangaha inenba koborna segataniko nikna gita man·soaha. Ia attamni kan·dikgipa headline koborrangni matchota ripengrang, nisoani knasoni sakantikon mitela. Na·simangni saoba Alto K10 all model VXI condition namako sandigipa donggenchim ong·ode na·simang ia gariko nina gita man·gen. Ia garian angni jakkalgipa gari ong·a. Jean original color, seal engine, Seal apron aro lekka gimikan updated-o donggipa gari ong·a. Ia gariko na·simang ra·anggenchim ong·ode mingsa bostukoba na·simang taridapna gita nangjawa. Kilometer salade 76,679 mang salaha. Ia gario na·simang music system tip top gimikko na·simang man·gen, jeon mingsakoba na·simang tarina nanga dongjawa. Ia garini model de 2012 bilsini ong·a. Uni gimin ia gariko anga 2,35,000 mangmang na·simangna aganenga. Uniko na·simangna bang·gija komiatenba na·simangna palatgen aro na·simangna lekkarangko transfer ka·e on·gen. Da·o an·ching garini sound-ko joljol niangskana.